tātou atu pele, o lo maua tātou whasalango o tātou ala leo. Ai si mai whaafonga, o whapoponga ni o tātou talafou, mai sa mo nei. O le tala mua o whaaliengi pepa o whaamtalanga na tuina mai e tanga renga o leo leo. Le afio sa mai tai mai Melbourne, Australia. E tolu sulu tau tanga le matua, i ni whainga a iwa i whaamalosi sei tulo. O lo tua ia na whaatino e se ali e tolu sulu lo tau tanga le matua mai sa mo nei. O lo tāua e whaapea o le nei whaalawe lawe tula i mai i le whaanga i le bime i lawe ao le aso lua tasi o November i le afio anga o Sinamonga. Nā oi nā asule ni ta mai tai mai Melbourne i whala mai tele i tau tua. Moni tonga fitinga, ma mōri ai role nei tau lea lea. I mōri anga le whaio ni ami onga matanga. Mane wheng soa inga vai whamalosi sei tulo lava whaafunga anga rao whaafunga. I le nei ta mai tai. O le aso sulan maa singa te sema, le ole a funga ina i le nei mata uku. I luma o whaamsinonga mo lunga. E ona soutau sanga samana whaaliana le le popoi sei tulo. I se alu toto e na o spulu tau sanga le matua. E ala iluna whaasino ina ai, oni ami onga matanga. E whaapea tala ulonga whaamisinonga mo lunga, i le vai asa nei. Na whaatina nta maa matua le nei dia nei ngai o inga le alofa. I le nei teni titi, a o tude lontina ai tua whale, e au mai se lapa lapa. Peisa ina fio e whaatali ma mau atua e lona anko, ia ngai o inga le ula lea, o lo moria, o lo whaatino le nei teni titi na afia. I le mori maua le anko le nei teni titi nta o e whaapea, na i o e inga teni titi le nei o afia, ia ngai o inga, na whaia le nei tama ono sputau sanga. Peitai, i le tanga i e whaamasinonga, e tusa pena i aise malienga le nei teni titi e spulu atau sanga, ai le alo ai le whaamasinonga, i le whaasalanga tala whea ngai, whaafale pui pui, e tui nā atu i tama o Molia. O leo o Molia o longa i mao se ni whili sebe, mana ia te ena morianga leo leo, le ana mafua i ona whaia se i loi longa, ma wala au ina mori mau e lango ai, morianga nei. O le tanu onga le nei mata aupo na whamaa mia so nā tu la fono, na tua i ai le nei tama o Molia, le ana ta awa le afionga e whaamasino e whaapea, o se tasi le nei o soli ngā tu la fono, ua le masino se aso na tula i mai, ma ua se sao whaafi, i te tonu o Samoa. O le tali o ia whainga le alofa whape nei e peo na whaalia i whaamasinonga, o le whale pui lava, e mōri ai, ina ia sui na asu se whe au tāua, o te sao o ngā le petia, ma whaamutaina. E se fulu walu maasina li whale pui, le awa tui nā tuaita maa o Molia, ina wa maa ea, o na fua i lunga, o ia o se tangata, pato a Molia, ini soli ngā tu la fono. O le asana na pile na whaau iloa aloa i ai le nufuanga tu, sono ni mana Samoa. I le universite awa o Samoa le papa i ngana lala, ia i la ato o whape ono whamunia ina, i se tau banga apu e ngā ata pu. Sa whatau taia, mole rua masina uma vai. O i la ato ne ina whailoa ina, o ata ne ina whailoa ina, a o whaalia, ma whiriwhiria mai ai i la ato e ala i whai unga whamasine, ma whai a ongo le niwa senga whapitoa. O nei ata pupu na whamasino ina ala ia inga, na tui na atu i whanaua onga. O ila ata ua nisi o ave ala ata mta atau si soifua, ma nisi o whanaua onga, o le University o Samoa. O le tūlanga mua na maua ina le panga Ben Percival ma au vina tui le tufunga, ma na wha urutala ina whaapea, polo keti tau sauanga. Ai o le tūlanga mua na tui maua ina fo i le panga lavalea, isi ata pupu o whaingoa ina, o le tutusa. O le tūlanga tōrunga whaamunia ina i le panga na tūwhaatia se ata pupu o whaurutala ina whaapea. No fotane o le pule le whalewhainga ruenga, ai no fotane le ainga. Le ana tūwhaatia e maa furu ai unuputea ma Abraham Whatupaito. Na whaia i langa na whaaftaia la e komisina Australia i Asara, o na ole maua runga tūlanga na tūwhaatia e nei whanaua onga, ia nei ata pū. E me se la vole tu whaatia o le amamoni, o tala o lo tu ina atu. O le awhiawhi leo o wha lia whaalawa i tele ai, nei ata pua toli, mo le mamalo o le atinu, mai whaatino ina lava, i le universite au, i le papai ngala. O se popo le ngana whailoa e malo au whaatasi e ala i leo no iaia ni awhianga o tangata i o la atu soifua malo loina. E ala i whaanga ina e Samoa waila au e lua. E ili o tene tasi, i le whaeru ngā whala au le mumu. Sa whapeona te ena le awhiwa ni stau soifua malo loina. I atu i tama le au Dr. Tala le tu i tama.
na tali ni sta whaapea, na mai ale leire whainunga whala au le mumu tupai Samoa nei. Ele ia ila was whamaolinga o se tasi o whaapea, na a whialong soi whamano ina. Sao noa tui tamai whaapea, o telo, e telo I toa inga mumu o whea rea I Samoa nei. Ma o le alale o tamo whainga lutanga luenga, ina ia mautinoa, o le oinu mia tangata uma. O le isi po lenga lutanga luenga mo whaalia, aile whaatupula I o le whaitawa, whae o tangata Samoa. E li poti atu le whale mai, wa a fia I tiama o le wha mai, tupa. O le taito nunga lutanga luenga, wa fia si I tiane numero o whala au le inu mia tangata, ai wale ila isi ama o le wha mai, o lo I le tino, e mafuai, o na le mawhai, o na tali atu, e fo I le wha mai. Mo le sila fia le mamalo le au whaafongone, ni tua I ngā ua au mai malo au whaatasi, o na ua matau ina toa telo tangata o taua a fia, I le wha inunga whala au le ana tua ia, le umai fo I soi fua samai tai fiti, e au mau sa monei, I le tainga le wha inunga whala au, I le masina I urai o te whanei. I le vai asa nei, na whaapea o na whaatomina I le whaamisino whaitu maro, I le stina, e na ia whaise la whare lenga ma le o teini alon tō lua mua mua, o na ni molianga le lafa ni upo tau whaamatau, I le tina lea. O le nei whaatonunga na whonga ina le awhionga I whaamisino ia le o tau Raymond Shifter, na tū rai lunga whaamisino whaitu maro, tina o molia, e tali molianga I wha, o le lafo ina ni upo tau whaamatau, ma le wha aluma lunga I le o teini alon tō lua mua mua, le ana tangi le ni ta aupu, e pēr utula I mai le masino o te topo tau sa nei, I sa le ufi. O se whona tui nā tō rea whionga le whamisino I a leo, taina ia tō e whais whale le nganti nā lea, na mō lia, ma le sangai tai nā awhia, tūsa pēna whaia mō se whale le ngā. O le asu tolo o te se mai lau I nā isfasalanga mō tina o mō lia, ma tui nā tuai, se li poti, mai le ofisa whanofo wa aia. O lo whaawina pēa o na whaalia whina ngano le atunu I te e nā tūlanga I pēi o na a mata mō lia I whaiwhi au so walu, o le kare sia whaamuktonga ke wisiano sa mō. E pe ona ia I vai aso mo vai. O ngā kōle tūlanga o ne pau leo le kale sia leo lo lātou te ena. E ta tipina mai o lātou la whonga mai pere tipo whai ngā taulanga tangata lotu. O lo tui nā atu mo lātou. O le vai aso mo vai le angasa noa le minista o la whonga I ati ala vea tio le sia hant. E wha mau mia. E toa vanu whawhia ngainga le kale sia mai o na mo lia. Pe ta ia toa tele nisi whawhia ngainga. Leo le a mo lia awa wai. E fua I lua I whanga solo I neo ni mta aupu. I le whaamisinonga. O le whaatinonga o te tipino nei la whonga I fua lava te leo le tupe, e ave sea mai le alofa I whaiwhi au, le a whainga atoa, o le taulanga o maua I whaiwhi au, I te tonu al masina I tasi. O le tau tele le atunua o lato te ena peale nei fuafuanga le malo, o na le lato I tai tunuma, le ngasa o le a tipi whaanua la whonga whaiwhi au, o na o se leni nei, e whai ai taulanga mona I whaafianga inga, o tupe mai ngā ruenga to o tele o tangata lotu. Ma le isi tu, o ila ato o suri vai o le atua, mo le atunu, mai te tau ona ave iai, le whaalo alo. E le ilo ato nisi asa e ama te lelo I longa ni ita auki, I lumo al whamisinonga, I le tau sana fau. O le tau tau mo muria la Sofia le rasa fau, le ua alo atua, e le tupulanga talago o te o manga mo e pupovantia, po le Samoa Victims Support Group Juniors, I se lato kone se tiwa whaingoa I no le pre-Christmas Hope Concert, o le nei fuafuanga o ngā fuana tū whaatasia, o na ua mai au nā sia nei tupulanga talabou, nisi o a inga I Samoa, mai no ai, e toa tele a inga o mana amia tele soa vai na maa, o le ola tanga leo, so stanga tsoi fua. O le wha moe o lunga I au sia se spuru a wheta la Samoa, ina e mwhai an whaatupe ina e tangi vai, mo a inga I sidia man to spuru, ua mai o nā sia. Na sa no se sa sia ofisa o le ne whaabuktonga, I sui presteni a Francisca Sio ne whaapea, o ni lango na alofa ma le nuti mumoia, pe ava ai le tūlanga pangatia. Ma le whale e tono o nisi o a inga I atu whale a li, whapea whale lau meu, le ole a ave e le whaamumua. O se whaamoe ne whaate ia I toa tele o tupulanga talabo I tō manga, o ne ele i se rato o silafia, o lo ia I lava a inga o tangi mai, mo se suava I mama, a walo rato o soifua whale aso. O nisi o ne a inga I whaunga inga uno makalo ne whaata li a iso a timu, ai a whapea le maua. Ua tua loa ele vai tawhia le awhia anga, mo se mau sanga. O ne neko se tia le awhawhia fia nisi o alo pese lau loa sa moa ele ngata ele, te tono le atu, a o New Zealand ma au se tāria, a toa e manisi o awhawhia fia. Le au o fufua mai no lātou taimi, e fia so soani ai, le wha moe moe,
ale SVSG Juniors. Ia os whapokonga nā tātou tāwhone nei tūrā na whiawhi mistarango e wese o whaponganga se tātou. Avtaila mareta la leo tu save matato ni so veia fa musu tato tuno ala tolo fa lo fa maneta mi mo le to fa avtaila ba ya matato news ela mata bilo tato talfo mai tato tu pelo samo esele mata mo fio tato talfo ni tu la gafia mareta mo le to fa avtai masala tato to e felo advers fo pa lo fo le tu abia tu e nisi foi tato fa ponga o tato talfo vas fo la sono fu e tato tani la vele tasi ile lima ila fiafi mareta ya mareta le weekend ya malanga tu fo i sapati la sa ya to ya le ngata foi le ainga ya manuia foi tu te mga venga nei po mana so tai hawa mareta Ia va taimi sarango ya pasai pa bito po le ona fa ya venga tanto wala leo ono mo fa no mo nei so tai na taua ai fa si ai le fa tai fa fo anga se tanto wa tu o mau ina ia te roa ya fa mo ia tele le tu ai fo anga fa iba o le afia wa ia tanto to e fa no ina sma fo mo fa so i fo ia fa so fo